Lokal. Dinayaw iti Provincial Veterinary Office ti ili ti Solsona may panggap iti pet registration. Segun ni Dr. Lloyd Valenzuela, kaadwan karay iti munisipyo ket mauray paylaang iti vaccination schedule. Sakbay nga aday ti record da karay ti nakarehistro at taraken. Idinto nga iti Solsona ket naubran sakbay pa iti schedule. May naikitiray ito'y inbatad ni Valenzuela na pateg iti pet registration. Kaputan ito'y maamuan numano iti bilang da iti nabakunahan na taraken iti kada munisipyo. Nag-emanate yan sa barangay. Dapat yan mag-emanate sa barangay. Amin ko mga households sa dati listaan da. Ngayon dito ikat masansan lang nga mararamid. At the time nga at the schedule the vaccination. So at the dati, dagiti dadto mga munisipyo, they are already keen at coming up with the data day or days before the actual vaccination schedule. Nakita mi dito nga raramidan ti Solsonan, so we load palakpakan tayo ida ka dito nga banag gabot ta dagos da nga at the record ti household owners nga tarakenda nga aso ken pusa before pa man nga at the schedule the vaccination. Ada dagiti dadto mga munisipyo nga injak ma-mention ita tatay injak met nakita tay datos tayo, but nonetheless napintas day jang aramid tapno no kastaket DJ pa nakarehistro DJ taraken iti kada household amo tayo no manoti porsyento tinabakunaan tayo at the end of the vaccination schedule. Yun yung mang-determine ti actual nga success rate DJ vaccination program nga raramidan ti kada munisipyo. So far sa supply ng bakuna, we are sufficient. We have purchased na the vaccines and nagiti LGUs met nagpa-purchase na met iti bakuna, and we appreciate the local chief executives providing such support kadagiti taga municipal agriculture office when at the city veterinary offices kadete banan. Kawayatan na inpasigurado ni Valenzuela nga day ti umda sa supply ti bakuna kontra rabies sa ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, tatak IFM.